Aluukkut. Alianaarlunga live-ilaalersunga. Sivikitsukullammik ukiorpassuarni allanneqarnikuusimasoq atualaarusullugu eqqarsaatissiissutitut. Taanna qulequtaqarpoq Assaat. Imatut aallartippoq. Guutip assannik tunivaatigut pinngortitsisinnaaqqulluta. Assaat asannittussat, assaat tunisisussat, assaat ikiuisussat, sernersiuisussallu. Guutip assannik tunivaatigut, kisianni assaat taakku atorsimavagut sequtserinermut. Assaat asannittussaagaluit uumissuipput. Assaat tunisisussaagaluartut erligussipput. Assaat ikiuisussaagaluit uniinnarput. Sernersiuisussaagaluit saassussipput. Asanninnerup assai Guutip isaappai. Assaat katsorsaasinnaasut silarsuarmut imminut aserortertumut. Uagullu assaat taakkua sanningasulimmut kikiattorpagut. Oqarlutalu: Guuti-aa uniinnarit. Uniinnanngilarli. Ullumikkut suli nunami ingerlavoq. Assani ikillit isaallugit. Utaqqivoq. Kipisavoq. Kimulluunniit imminut orniukkusuttumut. Guuti ajortuliortunut akissutissaqarpoq. Tassaavorlu Jiisusip illit qanoq piniarpiuk. Tusaanaveersaarlugu. Soqutiginngitsuusaarlugu. Illimmi assatit Jiisusimut isaakkusuppigit? Imaluunniit naamik? Qinigassaqarputit. Inuuneri nammineq piginnarlugu. Imaluunniit Guutimut tunniullugu. Illimmi Jiisusi qanoq piniarpiuk? Una taanna atuagara ukiut 30 sinnerlugit pappiliaatigivara. Taassuminnga allattoq kinaasimagaluarnersoq assorujussuaq isumaqartumik allassimavoq. Ullutsinni uku assagut, illit assatit, qiviariakkit, uani atuakkanni qanoq iliorpat? Assagut qanoq iliortippagut ulluinnarni inuunitsinni? Ikiuippat inoqatinut pisariaqartitsisunut? Imaluunniit tilluippat inoqatinnut sussuseqanngitsunut? Imaluunniit erligussippat? Tuniserusukkaluarlutik erligussippat? Ullutsinni nakuusarnerpassuit pisarput. Ilaatigut tusartarpagut aappariit, inooqatigiit, imminut persuttaattut. Aappaatagooq unatarpaa. Aappaatagooq tillugarpaa persuttarlugu. Ilaatigut immaqa toqumik kinguneqartumik, kilersitertumik kinguneqartumik. Sorpassuit tusartarpagut ilaatigut tusagassiuutitigut. Namminerlu aamma isitsinnik takusinnaasarpagut assaat annersaasut, patitsisut, inoqammulluunniit tilluisut annersitsillutik. Assannguaq ukua tunissutaasut Guutiminngaanniit asanninnermi inoqatitsinnut isaassisarniarilik, pilluaqqusisuullutik, tunisisuullutik, erligussisuunatik asanninnermi isaassisuujuarniarilik. Assaat asannittuulik inoqatitsinnut pilluaqqusisuullutik, attuillutik asanninnermik imaqartumik. Taava pilluaqqusaajumaarpugut taamaalioratta. Angisuumik pilluaqqusaajumaarpugut. Guutip assanik tunisimavaatigut. Assaat sulisussat, sanasussat, eqqumiitsuliornermik, qalipaanermik, allannermut, nipilersornermut, iganermut, allarpassuarnullu atortarpagut taakkua. Sooq annersaanermut atussavagut? Sooq inoqatitsinnut patittaanermut atussavagut imaluunniit meeqqatsinnut allatigulluunniit nakuusernermut, tillugaannermut, inoqatimut annersaanermut? Pinngortitaanngilagut taamatut inoqatitsinnut annersaassalluta. Nalunngisaqarpunga ataatsimik. Arlaatigut eqqarsaatissiorusuppunga taassuma nammineerluni oqaluttuarinikuummagu tilluuttartuunikuusimavoq inuusuttuulluni. Nakualaakasiuvoq, timikkut nukittuujulluni. Taava kisianni uppertunngorami kristumiunngorluni eqqarsaatigisimavaa assaat taakkua inoqammut aalersuisarsimapput tillugaallutik annersaallutik unamminermi. Taava aalajangersimavoq assaat taakkua tillugaanermut inoqammut annersaanermut annersarneqartarpormi tillugaanermi ila soorlu tassunga. Aalajangersimavoq isumataarluni taakkua assaat inoqammut tilluganngisaannassasut kingorna. Isumataarsimavoq tillugaasarunnaarluni. Nakuagamilu tillugaagami aalersortarsimavaa tamakku tillutani. Aluu. Una ataaseq taanna eqqaasara massakkut tilluuttarunnaarnikuusimavoq. Allat aamma kungfurtartut. Kungfumik ingerlatsisarsimasut, taamani tusaamasaallutik aamma isumataartitaasarsimapput. Inoqamminik toqutsisarlutik, tillugaallutik allatigullu kungfurnermikkut. Isumataarlutik, kristumiunngorlutik, ajunngitsumik iliuuseqalerlutik. Taakku taamatut anisilaarpakka eqqarsaatissiilaarlugu. Nuannaaqqagakku una allagaa taanna aatsaannaq atuagara qulequtaqartoq Assaat. Ukiut 30 sinnerlugit taanna pigisimavara. Neriuppunga eqqarsaatissaq taanna imaluunniit eqqarsaatissiutinnguaq ilinnut apuukkusuttara aamma inoqatinnut ingerlateqqikkumaarit. Una delersinnaavat piumaguit, eqqarsaatissiilaarluni aamma inoqammut ilualaartarami. Nuannarisarigakku aamma uanga nammineq eqqarsaatissiillunga. Amerlasuutigut inoqatinninngaanniit aamma eqqarsaatissinneqartaqigama. Taamaattumik asanninnikkut illit kinaagaluartutit uani Facebookimi isiginnaartutit. Assaat taakkua tunissutaasa Guutiminngaanniit ajunngitsuliortussatut tunniunneqarsimasut. Inoqatinnut ingerlateqqinniarigit. Assaat unataasussatut pinngortinneqarsimanngitsut inoqammut, meeqqamut, inersimasumut allatulluunniit. Guutimuna tunisimagaatigut. Assannik kusanartunik, peqissinnaasunik, nukkiorsinnaasunik, aalisartut amuartarput, nakuarsuanngortarlutillu. Allatigullu. Arnarpassuit suliaqartarput angerlarsimaffimmi illup iluani suliaqarlutik. Anguterpassuit suliaqartarput assigiinngitsorpassuarnik sanasut. Sanasarput kusanartunik eqqumiitsuliortarput ilai. Ilai qalipaasarlutik. Sorpassuarnik assaat ukua tunniunneqarsimapput ajunngitsuliortussatut. Taamaattumik illit isiginnaartutit. Assatit ulluinnarni inoqatinnut qannulluunniit annersitsisarsimassaguit eqqarsaatigiuk taanna taamatut pinngortitaanngilaq inuunerput. Assaanukku asannittussat, assaat tunissisussat, pilluaqqussisussat inoqarmat. Nassiorutigissaaq uanga meeqqakka angajulliit, angajulleq ataaseq. Mikisuunera patittarnikuusimavara annersillugu. Qamani ikikka pissutaallutik. Kisianni nuanniilliortaqaanga. Oqaasertaliineq nalorujussuarallarakku ukiorpaalussuit matuma siorna, ukiut immaqa 30-ngajaat matuma siorna. Nuanninngilaq taama iliornikuulluni. Peqqissiminaqaaq, annernaqaaq, inersimasuusugut uagut maligassiuisussaavugut asanninnermik. Assaat ukua pinngortinneqarsimapput asannittussatut. Una taassussatuunngitsoq. Soorunami utoqqatsernikuuvunga aammalu Guutimut isumakkeerfigequllunga. Eqqunngitsumik iliorsimanikka pillugit. Illit inuunerit nalunngilat kinaagaluartutit. Imaassinnaavoq uku assaat illit assatit tassaasut tillittartut. Pisiniarfimmi tillittartut. Meeragallarama inuusuttuaranngulernerat tikillugu. Tillittarnikuusimavunga pisiniarfimmi. Oqarfigineqartarnikuuvunga tillilaaraluara ajunngilaq. Takuneqarnavianngilatit. Kaasarfinnut ikisarsimavakka. Pisiniarfimmi. Tillilaaraluara ajunngilaq oqaasii taanna kukkuneruvoq. Sallusuis uniorlugu perorsaarneqarneruvoq taanna. Taamatut oqarnikoq, taamatut oqartartut kukkusuupput. Meeqqagut eqqortumik oqaluttuuttassavagut. Meeqqakka oqaluttuuttarpakka tillissanngitsut inoqatimmik allapiinik. Biibilimi allassimavoq inatsisit qulit ilaanni tillissanngilatit. Eqqaamasarpara tillinnialeraangama meeraallunga inuusuttuaranngulernerat tikillugu. Annilaangasarlunga. Qamani tusaasarpara tillissanngilatit. Sunaaffa Guutip oqaluffigisaraanga inatsisit qulit aqqutigalugit. Taamaappoq inuuneq. Nalunngeqatigiinnissuserput qamani oqaluttarpoq. Assaat ukua illit nammineq aamma assatit qiviarsinnaavatit, assaat massakkut sumut atorpakka. Asanninnermut atorpakka. Kissaatigivara illit aamma assatit ukua nammineq assatit asanninnermut atussagitit. Annersaanermuunngitsoq, tillinnermuunngitsoq, erligussinermuunngitsoq. Kisianni tunissisussasut, ajorsaateqartunut, anniaateqartunut, pilluaqqussisussasut, qinnussisussasut, ilaalu ilanngullugit. Uattut iliorniaq qanoq meeragallarama inuusuttuarallaramatuut tillittarlunga. Neriuppunga illit taamaaliussanngitsutit. Guuti tamaasa isigivai. Nunarsuatsinni aamma Kalaallit Nunatsinni annersaanerujussuaq atorneqarpoq. Ilaatigut tusartarpagut inuusuttut amerlasoorsuullutik illoqarfinni anginerusuni unataasartut. Kattussillutik. Hallo? Guuti taamatut oqaaqqunngilaatigut. Inuit taamaaliortartut inuusuttunnguit qinnuttarniartigit. Paarineqassasut. Inoqatiminnut ajunngitsumik iliussasut. Atuagaqarnikuuvunga Sinninga Suliksavillu ukkusartoq. David Wilkinsonimik atillup evangeliulersaartup 1960-ikkunniunnguatsiarpoq. New Yorkimut aallartinneqarsimavoq Guutiminngaanniit, Sverigeminngaanniit. Guuti aallartissimavaa New Yorkimut aallassasoq. Pinerlunniaqatigiit tikittarsimavai David Wilkinsonip. Taava Nickimik atilik, Nicky Cruzimik ateqannguatsiarpoq taanna, pinerlunniartartut ilaat toqutsisarsimavoq inoqatiminik naalagaalluni taakkunannga. Taava David Wilkinson oqarfigisarsimavaa inuk taanna: Jiisusip asavaatit. Soqutigisarsimanngilaa. Taava taassuma Nicky Cruzimik atillip oqarfigisarsimavaa taanna inuk oqaluttuarisaa pillugu. 1000-inngorlutik savimmik aggorsinnaagukkit toqullutillu. Taava David oqarfiginikuusimavaa: Taamatut aggoraluaruma 1000-inngorlunga. Taakku aggukkama tamarmik oqarfigissavaatsit: Jiisusip asavaatit. Tassa asanninneqarpoq. Taava inuk taanna piornatigut uummataa aakkiartulersimavoq manngertoq toqutsisartoq. Taava naggataatigut Jiisusi annaassisimatut ilassisimavaa. Ernioqqissitaalluni pinerlunniaqatigiinni tassaninngaanniit unilluni. Nunarsuarmilu angalaalerluni evangeliulersaarluni Jiisusi pillugu. Ukiorpaalussuit immaqa ukiut 20 matuma siorna Norgemiillunga inuk taanna Nicky Cruzimik atilik oqaluussisut tusarnaarnikuuara. Inuit Guuti tamaasa asavai. Aallartitaasarpoq evangeliulersaartoq inuk illiusinnaavoq, isiginnaartutit aallartissinnaavatit Guutip inunnut taakkununnga kikkuugaluartunut oqariartortillutit. Ataaseq aamma ilanngutilaarlara naggueqatitsinnut akilinermi Guutip inuk eqqaamanngilara kinaasimanersoq Guutip aallartissimavaa inuilaasumukartillugu. Ingerlasimavoq nunarujorujussuaq apputaannarmik ingerlasimavoq. Inunnik illunik sunnguanilluunniit takusaqassanani. Ingerlasimavoq, ingerlasimavoq, ingerlasimavoq. Kiisa qulalerluni takusaqarsinnaannginnami. Naggataatigut aalajangerpoq naak utiinnarniarlanga. Uffalu Guuti oqarfigisimagaanni aallaqqullugu, evangeliulersaariartoqqullugu. Naggataaq oqarluni: Tassa assut utiinnarniarlanga. Taamatut eqqarsaruttorluni siunermini ungasissorujussuarmik toorniarannguaq, qernertuarannguaq takusinnaalersimavaa. Taava takoriarami taanna qernertuarannguaq ornilersimavaa, ornilersimavaa, qanilliartoornerani takulersimavaa illunnguaq. Tikikkamiuk iserfigisimavaa inuk ataaseq tassaniittoq. Inunnik takuneq ajortoq kisermaajulluni. Taava inuk taassuma Guuteqarnera nalusimavaa. Jiisuseqarnera ilaalu ilanngullugit. Taava taanna Guutip aallartissimasaata inuk taanna Jiisusimik Guutimik oqaluttuussimavaa. Evangeliumik tusagassumik nuannersumik. Inullu taanna pertunngorsumut kristumiunngorluni. Taamaattumik aallartinneqarsimagaangami inuk Guutip nalunaarpaa aallartittani sumik suliassaqartillugu. Illit aamma uminnga isiginnaartutit oqarfigineqarsimaguit Guutip tassunga aallarteqqullutit naalattarumaarpat. Taava pilluaqqusaasarumaarpoq illit inuunerit, inuullu allap inuunera. Una ilanngutilaarlara aamma tassunga attuumassuteqartoq Biibilimi allassimasoqarpoq, testamentitaami Filippimi atilik. Filippi tassaasimavoq evangeliulersaartoq, evangelisteq. Evangelie isumaqarami tassa tusagassiaq nuannersoq, Jesus Kristusimi oqariartortoq. Filippi Naalakkap oqarfigisimavaa inuilaasumut aallarit. Taava aallarsimavoq Filippi taanna. Ingerlagami, ingerlagami takulersimavaa qamutit, taamanikkut qamutit ilaanni immaqa soorlumi assersuussinnaavarput. Korput assersuutigaarutsigit siornatungani hesteqartarput taava qamutaasaqarluni. Naammattoorsimavai qamutit ingerlarusaartut. Taava Naalakkap inngilatut oqarfigisimavaa taakku qamutit ornikkit. Taava qanillillugit takulersimavaa aningaasaqarnermut ministeri pilittaasoq. Ullumikkunngorlugu aningaasaqarnermut ministeri. Pilersimavaa atuartut sunaaffa testamentitoqqami Jiisusi sanningasulimmik kikiattugaaneraa pillugu. Kikiattugaanissaa pillugu. Ikilagaavoq pinerlunnigut pillugit, sequmistaavoq ajortuligut pillugit, pillaat taassuma uttutut eqqissutigaarput ikilut ajorunnaarutigaavut. Taanna atuaraa sunaaffa. Taava Filippi oqarsimavoq aperalugu: Atuakkatit paasivigit? Taava taanna aningaasaqarnermut ministeri pilittaq oqarfigisimavaa Filippi: Qanoq ilillunga paasisinnaavakka ajoqersorneqanngikkuma, ilinniartinneqanngikkuma. Taava Filippi taanna evangeliulersaartoq qamutinut tassunga ikisimavoq, ulloq taanna aallarniutigalugu Jiisusi Kristusimi oqaluttuussimavaa taanna aningaasaqarnermut ministeri pilittaq. Taava taseq tikissimavaat ingerlallutik. Taava uppertunngorsimavoq taanna piffissap sivikitsup iluani, Jiisusi annaassimiittut ilassisimavaa. Taava morsititaanermut tunngasoq eqqartorsimavaat, taava pilersimavoq taanna, sumut akornutissaqarpa morsititaaguma, morsititaanissannut. Taava Filippi oqarsimavoq: Uummatikkut upperuit tamanna pisinnaavoq. Taavagooq taanna aningaasaqarnermut ministeri pilittaq Filippulu tatsimut takanunga aqqarput. Taava Filippip morsitsissimavaa. Morsitsitaalluni kuisilluni. Annatitaalluni. Taamaappoq Guutimut naalanneq. Kingunissiortarpoq ajunngitsumik pilluaqqusaanermillu. Taamaattumik naalattarniarta peqquneqarsimagaangatta Guutiminngaanniit oqarfigineqarluta: Inuk taanna ornigu, inuk taanna ikioroq. Naammattuugaqartarpunga inuppassuarnik ukiorpaalunni taamatut uppertutut saqininni ukiut 30 sinnilaarlugit. Assersuutigisinnaavara ullumikkut saaffigineqarsimavunga ippassaq. Pisariaqartitsisumik ikiorneqartariaqartumillu qinnunneqartariaqartumik. Isumaqatigiikkit tamaanga maanga orniguppoq uagutsinnut. Oqaloqatigiippugut ajornartorsiutaa pillugit. Jiisusimik oqaluttuuppara, Jiisusi qanoq uanga inuuninni iliorsimasoq, qanoq ikiorneqarsimasunga ilaalu ilanngullugit. Qinoqatigivara, Jiisusi annaassisimittut ilassivaa qamunga isertillugu. Naalliutigisani, isumakuluutigisani, allallu nuanniilliutigisani tamaasa aamma Naalakkamut tunniuppai. Pilluaqqusaavoq inuk taanna. Nuannaarluni anisinnaalluni. Aliasilluni iserpoq. Qiaqatigiippugut. Qinnuppara pilluaqqullugu. Anivorlu nuannaarluni. Illalaartuinnaalluni. Taamaippoq aamma qinuneq Naalakkamut tunniunneq pilluaqqusaanut kinguneqartarpoq. Eqqaamassava una Jiisusi oqaasiisa ilaat: Ornissinga tamassi, erloqisusi suleruluttusilu qasuertissavassi. Nammatagut suugaluarnersut Jiisusimut tunniukkaangatsigit qinunikkut, taava oqilisaanneqartarpugut. Pilluaqqusaasarpugut. Qasseerpassuarnik uanga tamanna misigisarpara ukiuni qaangiuttuni. Ilaanni annikilliorlunga qinorsuartarpunga. Guuti-aa uku atukkakka, nammatakka, ilungersuutigisakka illit assinni tunniuppakka, tigukkit, artorpakka. Taava kingorna taakku misigisakka oqimaatsut oqitsunnguanngortarput. Ulloq manna tikillugu tamanna misigiuartarpara. Nuannaaginnartuunngilanga aamma ilittulli misigissuseqarpunga aliasuttarpunga. Ilaalu ilanngullugit. Kamassinnaatitaavugut kisianni aamma ajortuliorata. Inoqatigut ajortumik pissanngilagut kamatsilluta. Kamassinnaatitaavugut soorunami. Aamma alla inoqatigut ajortumik iliorfigissanngilagut. Ilaatigut oqaasinnguisinnaaneq soorlu eqqaatsiariga uanga ajornartorsiutigisimavara sanngiiffigisimallugu. Ilaatigut ulloq manna tikillugu taanna tikittarsimavara oqaasinnguisinnaaneq. Oqaatsit annisivinnissaat ilaanni sanngiiffigisarlugu. Qaangeriartorusaarpara nukittuffigiartorusaarlugu. Oqartoqartarpoq angutinuku oqaasertaliinissaminnut sanngiitsuusut. Aap, taanna ilumoortortaqarpoq. Kisianni aamma ilinniarneqarsinnaavoq. Taamaattumani arnaq angut pillugu pinngortitaasoq. Aatami kiserliorpoq nunami. Biibili atuarutsigu tassani naammattuugassaavoq. Uumasorpassuit avatangiiserivai kisianni oqaloqatissaminik pisariaqartitsivoq. Taava arnaq pinngortitaavoq angut pillugu. Guutip ikiortissaanik aallartitsivigivaa pinngortitsivoq. Aatamip najungasuaninngaanniit peersilluni Guuti. Taamaattumik illit isiginnaartutit tusarnaartutit, ueqartutit nuliaqartutillu, tassaniippoq ikioqatigiissutigisassaq. Aappassatsinnik tunineqarsimavugut ikiortigisassatsinnik. Ilaatigut immaqa ajortuliorfigisinnaavarput inoqaterput, aapparisarput, inooqatigisarput. Kisianni saammaasaqatigiittuartarniarisi tamatuminnga kukkussuteqarsimagaangatta. Aqqutissiuunneqarneq upperiuartarpara. Matut ammartarput pilluaqqusaanermut iserfigisassat. Sanngiilligaangatta qanoq iliortarpugut? Qutsinnerusumut saattarpugut. Ikiorneqaqqulluta. Guutimut qinusinnaanngorsinnaasarpugut, Guuti-aa ikiunnga aqqutissiuutinnga nalulerpara qanoq iliussallunga. Qularinngilara aamma illit isigiviusuuvoq. Eqqaamasara malillugu inuusuttuarlunga meeraallunga. Angajoqqaakka imigassamik atuisuupput. Aatagigaluakkukkalu. Ilaatigut erloqillunga taamaallunga qinunikuuvunga Guuti-aa angajoqqaakka imerunnarsikkit. Sinileqqillungalu. Kisianni imerunnaarnikuunngillat. Nammineq uanga misigisassartaa misiginikuuara. Ilaanni qinnutsigut upperaara tusartaraa Guutip, ilaanni allatut aaqqissuteqartartoq upperaara. Nalunngilara Guutip qinnutit tusartuaannartarai. Ilaatigut immaqa Akineqanngitsutut, tusarneqanngitsutut misigisinnaasarpugut. Kisianni Guuti nalunngilaa suna qanoq ittoq tunniutissallugu uagutsinnut. Neriuppunga eqqarsaatissamik tunilaarsimassallutit, avitseqatigerusussimagakkit. Taamatut assaat pillugit una ukiut 30 pappiliannguaq pigisimasara tusartilaarusullugu eqqarsaatissamik atuarninni assigiinngitsut ilanngutilaarpakka ilinnut. Neriuppunga ingerlatikkumaaruk una inoqatinnut kammannut iluaqutaasinnaaniassaaq. Ilaasa immaqa kingulliit tusarsimassanngimmassuk una naggataata atualaassavara imatut allaqqavoq. Qulequtaa assaat. Guutip assannik tunivaatigut pinngortitsisinnaaqqulluta. Assaat asannittussat. Assaat tunisisussat. Assaat ikiuisussat. Sermersuisussallu. Guutip assannik tunivaatigut, kisianni assaat taakku atorsimavagut sequtserinermut. Assaat asannittussaagaluit uumissuipput. Assaat tunisisussaagaluit erligussipput. Assaat ikiuisussaagaluit uniinnarput. Sermersuisussaagaluit saassussipput. Asanninnerup assai Guutip isaappai. Assaat katsorsaasinnaasut silarsuarmut imminut aserortertumut. Uagullu assaat taakkua sanningasulimmut kikiattorpagut oqarlutalu: Guutiaa uniinnarit, uniinnanngilarli. Ullumikkut suli nunami ingerlavoq asani ikillit isaallugit. Utaqqivoq, kipisavoq, kimulluunniit imminut ornigukkusuttumut. Guuti ajortuliortunut akissutissaqarpoq. Tassaavorlu Jiisusi. Illit Jiisusi qanoq piniarpiuk? Tusaanaveersaarlugu? Soqutiginngitsuusaarlugu? Illimmi assatit Jiisusimut isaakkusuppigit? Imaluunniit naamik? Qinigassaqarputit inuunera nammineq pigiinnarlugu imaluunniit Guutimut tunniullugu? Illimmi Jiisusi qanoq piniarpiuk? Taamatut eqqarsaatissiinera tamaat killippara. Qujanaq malinnaasinnaagavit. Qanortoq Guuti pilluaqqusinerata illit aamma inuunerit neriniariliuk ilaqutannguatillu assatillu aamma pilluaqqusaaniaralik. Aasarsiorluarisi. Bye.